Karbi atum pu nampi hanthor. Nampi hanthor, kalang. La phak-ok pen chomepik. Kalang lo, sir. Phak-ok pen ketun he. Chomepik hangyang si pini netum dak Singhason alongri, dak a constituency arong adim. PS, no? A PS area nelitum, komat, Terang hem asor, Terang hem. Terang hem asor arit nelitum pini rit Nongchingdi akam. Sonsi monit atum ke ili lake nampi ajo si kelonglo, nampi hanthor pulo. Seta ilitum hem bithe ta emeji, epeme pen papijir peme kijir apot lake jo. Papijir peme lote lata chome-o, ilitum han cheplang det apot lake mepik alam Karbi atum, Karbi atum lalok ke. Me-o lake. Thor ta thorpik ta kali, thor dokjok abang la. Mepik hangyang. Karbi atum anta erep kami lo hem along ta. Ante sar laso han ke pi pen si ketun ke chelonji sar lake. La neli mo het kecho ke phak-ok pen chelonpik lo. Chomepik. Phak-ok pen. Thor-o ta leader mati di, thor dokjok ke. Lasi laso ahormu abang ke, kedamtang apor abang ke bang hanthor pusi ke-ir sar, ahokpet ke parok atum ke hanthor ta chinine, lasi laso apot paklardun-ik dak lo te mesen ma. Lasi lake pu-et lo he lake, itum Karbi atum ke nampi hanthor pusi pu. Nampi hanthor si pu-ik nai, di sar? Nampi alongsi kelong apotsi. Ahokpet abang. Choi lo sar. Koson lo sar, ante lake chonangji ke arong ma arvo lo sar? Arvo lo abang ke, arvo keve si chonangji. Oh. Hala ke jo lapu pen jo an kelang me avi-u ta mepik an dak abang ke ho chethapdun ma he. Lahai ke kalang lo ko ho. Krap thonang pu yo. Koithe. Koithe ro. Chichi arong do. Chichi arong abang lo. Chichi men ai pu chichi lo. Thepak arong lo. Merek bui ta thorpon bomlo. Ko kinong ta nongpon bomlo. Pini asai keklempon abang ke kinong ma kinong na pu kali. Arek bui ta me thorpon bom. Lapen te ako pu kinong atum sita nongpon-ik bomlo jo. Mai tema alon kedo.